Hiɗen yewtude ko yowi fii juldeere nden, julde Donkin. Jamaa on yehi. Ɓe yii otooje no raŋi, no yawde e, mo bee no yawde juuloya ka mun, ko huunde moƴƴere. Kono e humpitike wondema e ngal ɗon ka Fuutaari, wo haray ɓe faala waɗirde juldeere nden ñaagoo. Ko honɗum ɗum imminiraa? E wernan en ɗon Yakuba Alaji e Mohan Samba en. Alaji Wansa, on jaaraama. On jaaraama, salaamu aleykum. Awa, hara men weltike fota ko noti ɗon kon. Naam, naam. Aray, nde wano awɓe no woliri ni, ɗen anndi ko juldere nden, ko ɗuma juldere nden wonɗen ni, haray fow mo bee no yaade, ɗen anndi fenɗo ay oto lanni ko gare voiture. Haray wolani men onon kadi, haray no woodi ton ko falɗon waɗugol, haray ɗum ɗon kon no woniri. Awa, on jaaraama, yo Allah hokku baraaji. O radio Fim. Amin. Wonɗo wallitaade jamaa Gine fof, yo Allah ɓeydu fii makko, ɓeyda fii mon onon ɓe journaliste ɓe haqiiqaaɓe wonɓe ka studio ɗo. Amin, amin, amin. On fof yo Allah ɓeydu barke e mooɗon, yo Allah ɓeydu jaawo on. Amin, ya Allah wurnira jurdi on. On jaaraama. Bon, haray tigi tigi on. Naam. Ɗon anndi woowi, Donkin waɗay, e mo kala hammira ka muuɗum. Donc Foore, ko Manden, ko Fuuta, ko ka Daande Ndiyan ga, Basse Guinée, mo kala hammira, woɓɓe yan waɗa amugol galli. Yimɓe e galli, ɓe ala ɓe fija, ɓe hoota, ɓe ɗumanno. E ngal non, ko honɗum woni ko eɓɓaa? O Association pour le Développement de Pita, no inna ADP, mojobere fii ɓantal Pita, no saatini muraadu ndu inneten Donkin Pita 2023. Abe, Wan Samba, ko memmin ɗon kon ko fii Pita ka, ko fii Fuutaari ndin fow? Lan ardo e mun, ko mojobere memmin ɗum, ɗum muraadu ndun, ko mojobere inneteende ADP, Association pour le Développement de Pita. Ko honɗum non woni nden mojobere ko memmini? Wo e ngal, ko innetee khalifa kon, hiɗon anndi khalifa no e dow coordination. Khalifa e coordination na goɗɗo, anndi ko ɗum jamaa on faama ɗon, anndi ko ɗum inna khalifa. Kala ɓiɗɗo Fuuta Jaloo, hay na innde ko jibinaaɗo Fuuta Jaloo tun, non. Wano e misal, wano an Aawo Bey ni, ko ella kakande to jibinirɗaa, kono goɗɗo jeyaa Fuuta ɓuru ma. Pellet ɗum. Ko ma mo timmo. Ko ɗum mi wolani Yakuba ɗo. Pellet ɗum. Non, non, non. Fii kala ko kakande to jibinirɗaa, goɗɗo jeyaa Fuuta Wallahi de. Ɓuru ma an Aawo Bey. Pellet ɗum. Très bien. Donc, a faami, kala jibinande, kala jeyaaɗo Fuuta Jaloo, kala wiimi e Fuuta Jaloo, mawɗo gorol, mo jogiɗen on ko Alaji Mammadu Bano Ba. Naam. Ɓen Allahu Lanɗo on no waɗi e ngal, ko Pita ɓe ɓaŋori. Ko Pita woni ko ɓe weeri. Naam. Kono na Pita jeyɓe dey. Ko Fuuta Jaloo fof jeyɓe. Si innaama non Fuuta, na région Moyenne Guinée kadi dey. Naam. Boke, Telimile, ko Fuuta jeyaa. Ɗin ɗon ne préfecture ji ɗiɗi ko Basse Guinée. Naam. On anndi, donc, so a yaari hono ella Haute Guinée to kadi, a tawa Dabola ko Haute Guinée woni, kono ko Fuuta Jaloo jeyaa dey. Naam, naam, naam. Très bien. Donc, haray ko nde mojobere ɗo woni ko noddi kala jibinande Fuuta Jaloo fof, en fof yen yaw, wonen Pita si juulaama e jam moƴƴere ko balɗe tati. Juma, asewe e ala, aroowo ɗo si Alla jaɓi, si juulaama e alarba. Naam. E wona alkamsa préparatif ji ɗi ngara ɗen eɓɓiraade. Naam. E juma fuɗɗe ɗen, ko ɗum tawa dorto ɗen. Ko ka jannguro Qur'an, janngen Qur'an e juma, weeta ɗon e asewe Qur'an kadi jannge fayin, weeta non e ala e dimanche, ko inneten kon clôture. Naam. Nden ñannde, on clôture waɗa, aren e tour mawɓe ɓen, aren wonen takko mawɓe ɓen, wooda ko ɓe yewti en enen jibinande Fuuta. Donc ko huunde ni, ɗum ɗo no ɓuri gimi e ganɗi. Naam. Wono sanakuuɓe men hella kankan to, kamɓe ko Maama Ya Amete, awa Fuuta Jaloo kadi sinci, sinci ko ɓuri ɗum, ɓay enen na galli, na ɗuma. Oui, mais est-ce que Wansan ko ndaarondiro wona? Est-ce que ko ndaarondiro wona tigi tigi? Mais innugol ono wona gami. Est-ce que ɗum ɗon na ɗumannagol seeɗa? Way ɗen anndi hannde sa ndaari o Maama Ya Kankan ɗum ɗon fof no weltori ɗum ɗon. Hay si naamu a ton kono ko watta ɗon fof no weltori ɗum ɗon. Ɗum ko naamu non. Ɗum ko naamu non. Ko foti, ko foti. Parce que menen si Allah jaɓi ko aroyta menen kadi men yayo Maama Ya. Ɓay kono yaya amo yo Maama Ya ko Jallo go yettaɗa Haaruna ɗon no Fof no janngi, Monsieur Wansan, fof no janngi. Na innugol ɓeeɗa, way ɓeeɗa, innugol ɓeeɗa janngata. Monsieur Ba. Mi sikki tun, mi sikki tun, sikko. Tiiɗe ngal, jooni accee non mi wallito on. Naam, ah, voilà, naam. Mi inni, woɓɓe no ton, woɓɓe si yahi ka maɓɓe hannde ko hirsoygol tun dammi yiltito. Mo kala e mum, nokkeeli goo no ton, ko Maama Ya woni waɗeede. Nokkeeli goo ñanno ton, si ɓe yahi ɓe yuraade mawɓe ɓen ɓe arta. Mo kala e Fuuta Jaloo no sinci e ngal, e nde hitaande ɗo, wondema donkire nden, fof e tawoy khalifa on, ka ɓe weeri ɗon. Naam, naam. Teddina ɓe, Qur'aanu jannge. Oh, ɗum ɗon ko huunde moƴƴere. Ɗum ɗon ko moƴƴi. Naam, naam. Monsieur Ba, ara miɗo mari lanndal, parce que yimɓe buy no lanndaade hay ka réseaux sociaux ji, E yiɗo woɓɓe buy tawa e ngal ɗo men humpitike wondema e jamaa o ɓay hewti Fuuta. Yiitidete anndine jamaa on haray yo ɓe yiltito ka maɓɓe, ɓe ara ɓe darna ka maɓɓe, ɓe waɗa projet ji ɗen anndi jon jawlen no woodi. On gelike, est-ce que haray ɗum ko non woniri e ngal on? Ko non woniri, si min ni on ka clôture, ko innete concertation, si yehi, Qur'an on gaynaama, jang du'a waɗaama. Are non wone takko khalifa on, ko ɗon non yewtidete, aha, onon jibinande Fuuta, onon ɓiɓɓe Fuuta Jaloo. Ko nii men faalira jooni yo ngollir. Piiji buy no ton, ɗon mari jawle, ɗon mari ganndal, kono ɗon naɓire nokkeeli goo bona, fof ko Lagine maa ko Afrik ɗo maa ko continent goo, kono ko ɓuri moƴƴude kon kadi, so on waɗi hella ka mooɗon, haray naa ko boni. Fii hakkunde jibinande Fuuta Jaloo no woodi ton galdiduɓe hara ɓe faamondira, hara nii no satti hakkunde maɓɓe. Etoo wano ɗin piiji kelɗuɗi fof yewtee ɗon, laaɓa pos, fof gollindira juuɗe, nde no iwee ton, hara ko fii Fuuta Jaloo wowla. Donc ko ɗum ɗon woni ko memminaa nii, nii, nii. Ko moƴƴi ɓuraa ɗum ɗo e nder Lagine. Donc ɗo on, jamaa fof, ɓe Timbo ɓe no waawi yaade juuloya Timbo e alarba. Ɓe Labe ɓen juula Labe e alarba. Donc si wonii alkamisa préparatif o, juma, fof ɓe Timbo ɓen, ɓe Labe ɓen, ɓe ara Timbi. Fof fotta ɗon. Naam. Yaakuba ɓe Pita ɓen, kamɓe kadi. Non, meɗen Kankan ara. Aha, Yaakuba o fokkitiri Kankan. Yaakuba ko yetta Jalloojo. Yaakuba, Yaakuba, ya faame ɗo. Naam, naam, naam. Ene, mi sikki tu, Monsieur Wansan. Mi sikki tu, Monsieur Wansan. Haɗa alaa ko tiiɗi ma ko woni important ɓuri noddugol goɗɗo inna yo yaw darna ko mum, parce que eɗen anndi kala no anndi ko mum. En tout cas, min na de kala ɗuman, mais kala yiɗuɗo ko mum, on tigi hay si goɗɗo wolanaali mo yo yaw o darna, o yahay o darna ma, o yaha waɗa piiji goo no ton. Alaa ko yitti ma ko woni important ko wawa waɗɗugol e o clôture ɓuri ɗum ɗon. Ko ɗum non, ko clôture, si innama concertation, ko ɗin piiji fof sori ɗon. Are gollon ka mon, jawle mon ɗen, ko goonga ɗaɓɓiri e nokku goo, kono so heɓi, ton yeggutu ka mooɗon. Hii, kaari e kaari, Yaakuba e Awo ɓe no pooɗondiri ɓe fof ko ɓe jibinande Fuuta Jaloo. Are ɗo, awa ko ɗum ɗo woni ko men lanndii on. Ini hannde naɓi yeeso, ko nii men faalira. O wii mawɓe gorol, si tawii fewtii ɗum, ma ɗum yewtiriima non. Ko satti woo, ko satti haasidi no duwa hannde kadi iwde ka ɓernde ma. On fof wono huunde wootere jogondiro. Donc, wa mum alaa. Naam, naam. Fof no noddita, fof no noddita juma, asewe e ala ko arata ɗo, si Alla jaɓi, saare Pita nden, fii waɗugol o donkin 2023. Monsieur Wansamba, on jarnaama, on weltanaama. Yaguba, Suzanne Mansare, en heɗike Monsieur Wansamba, en ɓettata ɗon fus. Ko marɗen ko takken non tun Mansare, ɗen anndi fewndo ɗo ara en waajoto jama o Yaguba e ɓe waɗu doy. Yimɓe ɓen no yawde ka ca'e waɗoygol feeto ngon. Wota yaw wonkii ma lutta e nder ɗum dey. Accident ji ɗin. Otooje ɗen, yo ɓe waɗu doy. Yo waɗu doy dey. Way chauffeur ɓen kadi. Chauffeur ɓen, non seulement ɓe ɓeydi paasi, yo, mais ɓe hawji kadi. Mais ɓe hawji. Parce que hanki goɗɗo yehi Bambeto ɗo wi ko triple transport itti Conakry. Problème on ko honto kadi? E ɗum no wulɓini. Aw, ɓe ɗan problème kadi ko honto? Way client no woodi, déjà ɓe dubli, ɓe triple paasi ɗin, haray ɓe hawji kadi ɓe Allahu akbar, dogirta. Ɓe dowa doggol 60 kilomètres, ɓe waɗa 120, fii yo ɓe yaw heña, ɓe déposa ɓen ɗon, ɓe arta, parce que haray woɓɓe no habbi ɗo. Ɓe naɓa ɓen ɗon kadi. Donc, ramu ilal muslim. Normalement, en ko état on doit no anticipugol, adda sori ɓe waɗa fayda ngol laawol fof, dargol yimɓe ɓen fii excès de vitesse. Kala waɗɗo excès de vitesse, ɓe non, parce que yimɓe ɓen no hawji trop. Hawji. Ɗen anndi le laawi laawi ɗin no watteede. Voilà. Fewndo CNRD no wakkili laawi ɗin no watteede. Balde, no hani wattande hiɗa e ɗum. Naam. Double kol passe. Fii ɓay tun retour ala. Syndicat on non no hani kañum kadi ƴettude peeje. Ɓen golle fus ɓe watta hawji. Syndicat Kindia transport doublano ɗo. Laawol ngol moƴƴi. Laawol ngol moƴƴi no neeti ka. Ko laawol ngol bonunoo, comme Kindia. Ɓe nganndi ɓe double no paasi ɗin. Naam. Na laawol ngol moƴƴitino. Paasi ɗin ko jelu arti? Artaali, corona. Ɓe ɓeydi. Ɓe artaali. Kala no yaade. Naam. Ɓeyda, artinaali. Si tawi noon ɓe inni ɗo essence, ko kamɓe syndicat, ɓe moto yeeso daro. Kono ɗa population no sonjaade, parce que yimɓe ɓen no double de transport on Kindia ɗo. Naam. Ɗum ɗon ɓe alaa wulde e fus. Anndi ɗum ɗon fof kadi ko duwa ɗen wulgol. Hara ɗen duwa wulde. Ɗi Suzanne an kadi, naam. Haali fof ko goonga ɓe ko duwa kan haaleede. Parce que hiɗen anndi donki ngeɗen ɗum ɗo woni habitude. Pellet. Guinéen jon. Si donki, si a fokkiti intérieur, hara a alaa mbuuɗi, a alaa oto, ko ya ɗaɓɓu paasi ma ɗin nayi ma joyi jogoɗaa. Parce que hay ka artoygol kadi sattoyee, ɓe jaɓataa artude kadi taw feendo ɗo ni ni, siɗa ton ko ga juulata, heɓataa oto. Donc no satti ko fota wona seeɗa. Anndu kay na course. Ɓe sukaaɓe ƴettayɓe otooje mum ɗo inna no yaade mooɓa goreeɓe mum. Yo ɓe waɗu doyi laawol ngol, na course. Naam. Au fait, wonki, na wonki maraaki ɓe maraaki. Ko halfinaaɗo ki wonki ma. Suzanne Yakuba, Monsieur Mansare, technicien waɗi to e meɗen wo hannde kadi gasi. Hiɗen anndi no enen kadi ɗo, hiɗen donki on fewndike. Hiɗen haani fowtaade e programme waɗete. Si Allahu lanɗo jittindiren on, en tokkindira e kono aroyay ɗo tawa woɓɓe ɓen ɓe yiyata geesili gono to, wano Yakuba en ɗo e Suzanne en. Ah, janngo no gasa ɓen ɓe ado ɓe yaha. Menen men wona ɗo. Menen kadi si ɓe fowtoyike ɓe arti. Menen kadi men fowto. Aray en torike kadi e Monsieur Ba, e Mohamed Ba, yo Allahu lanɗo jontu mo cellal makko ngal. Amina. E musiɓɓe yiɓe, haray ko haa ɗo men hewtuno, si Allahu lanɗo jaɓi en tinta ɗo janngo kadi. Men ɓurta on anndinde ko honɗum woni feƴƴude ka meɗen ɗo haa ka jannde, haray ko ɗum. Wassalam.